fatigue. Même si une erreur te fait mal, même si une trahison te blesse, même si une illusion s'éteint, recommence. Recommence. Même si la douleur te brûle les yeux, même si on ignore tes efforts, même si les larmes de l'échec coulent dans tes yeux, même si tu te sens incompris, recommence. Recommence, même si l'injustice semble toujours avoir le dessus. Même si tu sens la peur au plus profond de toi, même si les autres abandonnent, même s'il faut en payer le prix, recommence. Recommence chaque jour avec patience et amour. Recommence aux jours de soleil comme aux jours de tempête. Recommence avec amour et sans jamais te décourager. Recommence pour Dieu, avec Dieu, comme Dieu. Recommence pour ton peuple, avec ton peuple. Maintenant, ntango tokende na mai, kaka na boîte wana. Na boîte wana. Même soki mvula ebeti mpe kaka na boîte wana. Mvula soki ebeti, banganda eza. Bamboka mpe si tokomi déjà ye kuna, bamboka eza. Alors tokomi na mboka, temps tokɔta, togarer, mvula si esili, lobi toleka. Si toza na bâche, tobâcher biloko na biso correct, tozwi nzela, tokei. Maintenant, par exemple, to na kati ya boîte, est-ce que ezalaka, par exemple, ba accident, par exemple, ngando alie bino, ou bien hippopotame? Oui, surtout soki okomi oleki Matoko, okiti kuna, bangando. Ba ebele? Ebele, ba hippopotame eza par rapport na risque wana, eza problème ya risque. Ya risque, hein? Oui, eza mwa envoûtement, sosa nyama na mai, alia moto kiki te. Oui. Mama alia moto kiki te, wana eza par rapport na ou eza mwa tentation. Po eza mpe mabele ya bato. Eza mabele bakoki kondima te ke mopaya akufa kaka sans problème te. Soki mpe na Ngele kuna, eza na mwa coutume na kuna, jamais mopaya akufaka na mboka na bango te. Ata mille conditions, ata tentation, ba famille, ata esalemaki ndenge nini, jamais okoki kokufa na mboka na bango te. Ah, ok. Ata okende na tentation na ti so obimi hors mboka na bango. Donc, biso babomitaba toza compliqué. Ah, donc bino boza babomitaba? Eh, biso toza babomitaba ti Ngele kuna, biso tout toza. Mais bino tradition na bino eza makasi, hein? C'est-à-dire kibokoko na bino eza vraiment makasi, hein? Eza compliqué, mopaya jamais, ata tentation mpe kufa na mboka na biso te. Donc ça veut dire que nga lokola na yawa, oyo eza par exemple mboka bomitaba. Malgré tout, jamais nakozala na problème, on a tentation. À moins nga moko naluka problème. Wana yo moko oluka problème, mabele nyongela yo. Ah, esa koyi kotenter mabele, maintenant ba conséquences ekoki kozonga. Mais sans ça, sans ça, aucun souci. Y a pas de problème. Ah, ok. Donc, on va manger bientôt, vous allez voir le bouillon. À très bientôt, merci. Bon. Ah. On a fini avec moi, ça c'est le poisson. Ah, va mourir, on va démarrer. Ah, maintenant on mange rapidement. Maintenant on mange rapidement. Ah, mourir. Révision, une petite révision. On va continuer à bientôt. Ouais, ouais. C'est lui qui a fait creuser la voiture. Celui qui crie là, ouais, ouais. C'est à cause de lui que la voiture a fait la crevision. Ouais, ouais. C'est à cause de lui que la voiture a fait la crevision. Bonjour à vous, bonjour, bonjour, bonsoir. Je suis le contrôleur. Le contrôleur. Kombo nini? Kombo, kombo, kombo. Je m'appelle Noël. Noël, le contrôleur Noël. Bonjour, bonjour, bonsoir à vous. Voilà, voilà. Bon, là, ça, c'est la tournante. Au Venezuela, on a dit ça plus fort. À Cuba, on a dit ça plus fort. Tout le monde. Pourquoi vous faites comme ça ? Oh. Bwakiti bansi. Je m'appelle Noël. Noël, le contrôleur Noël. Bonjour, bonjour, bonsoir à vous. Voilà, voilà. Bon, là, donc, nous sommes là. Ça, c'est la Sangha ou bien la Likouala ? La Sangha. La Sangha. Donc, on a déjà sorti à Likouala. Voilà. On rentre maintenant à la Sangha. Déjà, on est dans la Sangha. La Sangha. Donc, Pokola, c'est où ? Pokola, dans 12 kilomètres. 12 kilomètres. Ouais. Donc, faut voir 20 minutes. Ouais, ouais. Non, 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 plutôt de 15. Donc, ici, là, comme la route est plutôt bonne, là, on va bien rouler, ça fait 15, enfin 12 minutes aussi. Maintenant, qu'est-ce qui s'est passé avec le véhicule ? Non, on a rien que besoin, c'est tout. Voilà, vous changez de pneu. Ouais, ouais. Salut, Tchiwiri, tout est bloqué. Donc, Doneza bakiri Nkala, Matumbu, Madia, donc, Madia, tutukiri, donc là, Malwa, kaka, là. Bakoso, tubongo. Tala ntoto weku. Tata Bilo pera kwaki. Tala ntoto weku. Tshibuma. Tshibuma tshiku. Tiana waku Kombe, kula Sikopa, tout ça, tout. Donc, terrain za bien zeku. Hectare place za Faso-Bobo. So mana sumila à la gare, kan. Place za Faso-Bobo. Tudinga mwa chef de famille, mwa chef de village, bon. Propriétaire foncier, tusidi ici, tusumbiri. Élevage pe, bia bien nsoni. Donc, c'est comme ça. Mweni tata bi. Ini nsamba itukiri ku Madia. Ah, tata mfumu, ina be kwawo. Vraiment, Nzambi kakuhana longue vie, longue vie. Wasimba mugangu. Beto mpe ya manima mpe. Kasi mpe, mina miteko kweso ko mpe. Na yilama. Donc, ini mwa nsamba, ka mu nzila mu tuta kwenda. Parfois, nsatu mambu itubaka, ini mwa nsamba. Voilà. Parce que vraiment, longue histoire, tusidi. Donc, aller-retour, donc, presque 28 kilomètres. 28 kilomètres, ça à pied, mu malu. Mu malu. Mvutu wa de tata samanga. Métro, hein. Ah, ndio maana tourner. Le besoin tanga, donc, malu ma yuni, donc, mfunda. Eka, miami soni samu nena. Voilà. Donc, pourquoi que, donc, vraiment, kandara ko mbote sa shingi gana madame na bana mbote, donc, c'est bon. Kongo ye, Kongo, Kongo ye, Kongo ye, Kongo, Kongo ye. Malaki Afro Congo TV va vous parler d'un homme. Un homme que j'ai vu très jeune. Aujourd'hui, dernièrement, je ne l'ai même pas reconnu. Hein ? Et petit à petit, quand je suis en train de le revoir, il est en train de m'émerveiller. Il est en train de m'émerveiller. Il m'a tellement émerveillé, il m'a tellement secoué que j'ai pensé que l'on puisse en discuter devant vous, que l'on essaie de savoir à qui nous avons affaire. On va essayer de le bousculer pour connaître un peu la quintessence de son identité, sa quintessence identitaire. Le temps a vite coulé. Ceux qui étaient les enfants hier nous ont vus échouer à leurs yeux, et pourtant, ils savent qu'on a travaillé dur, qu'on a bossé dur. Mais comment se fait-il? Ni muna bukulu, comme on dit en Kongo, ni muna bukulu. Hein? Pourquoi 4 fois 5, ça fait toujours 0? Pourquoi? Bu yidika ntete kuta yidika, bu sa ntete kuta sa ko. Kaka dia bwila. Donc c'est de ça qu'on va parler aujourd'hui, kaka dia bwila. Cet homme dont je viens de vous parler, il va se prononcer lui-même. Bon, bonjour d'abord, chers abonnés, chers téléspectateurs. Bon, l'audience, hein, qui va suivre cette émission, c'est un réel plaisir pour moi d'être ici avec vous, avec le doyen Masengoma Mbongolo. Je me présente, mon nom est Monsieur Youlou Alain Junior. Bon, mais les gens m'appellent généralement par Mayoulou. Mayoulou, Bon, chez nous en Congo, Ma signifie peut-être monsieur et autres. C'est affectueusement qu'on m'appelle comme ça. Donc, Mayulu. Mais mon nom, c'est Monsieur Youlou Alain Junior, citoyen congolais résidant à Brazzaville. Et bref, ma présentation, c'est ça. J'ai manqué de te demander une chose. Tu aimerais qu'on fasse cette discussion en langue française ou en langue kongo ? C'est facultatif, hein. C'est facultatif. On peut bien le faire en français comme en kongo. Tout dépendra de l'audience. Si l'audience est plus kongo, il n'y a pas de problème, on parle en langue kongo. Mais si il faut toucher une audience un peu plus large, je pense que ce serait mieux qu'on le fasse en français. C'est facultatif. Je suis très jaloux de ma langue. Je suis très jaloux de ma langue. Et un homme qui se respecte, et un homme qui se respecte, un Kongo qui se respecte, il parle en kongo. Bo balembo wa, bo balembo wa, balembo kwau. Voilà. Parce qu'on leur avait donné tout le temps. On leur avait exprimé tout notre amour, de telle façon qu'on vive, qu'on travaille ensemble, qu'on aille ensemble. On se rend compte que ils ne sont pas intéressés par nous. Ndoki kwa zena. Parce que quand tu donnes, tu lui donnes quelque chose et il veut te prendre tout le bras. Mais on va pas continuer comme ça. On va pas continuer comme ça. Alors, mbuta muntu, tusila nlemvo, mu lwasa traduction, tala traduction, tout ça. Mais mfumu Kawunga, mwana Nsundi, ntekolo bisi Mazinga na bisi Mvimba. Ambo beno. Ah, il est bloqué là. Abo kwa mbweni, ah, Nzambi. Abo, bandoki bakotele yo. Bandoki bako. Ah. Eh ben, il faut sûrement le relancer. Faut sûrement le relancer. On attend qu'il puisse venir sur la toile. Merci. Mayulu est revenu. Donc, c'est bien qu'il nous dise c'est une villa. C'est lien clanique. Bon, je crois que je peux répondre, non ? Oui. Ok. Kwa mu mvila ntara na tawa kwa mu zu dia bambuta, kansi omwe kodi ya tumbo. Mais ntoko, nati mulari tuzonzela. Ok, ok, ok. Voilà. Mais mvila za me kuti mama, nguri, mwisi Ndamba. Maintenant, kuti tata, mwisi Mpanzu. Donc, mu tomo tala me mvila ya me, comme le Pool, c'est le matriarcat. Donc, me mwisi Ndamba, oui. Mwisi Ndamba. Maintenant, beto devise ya beto bisi Ndamba, sala ngolo, dia ngolo. Donc, wamana sa tio kusala ko, kudia ko. Donc, mu tomo dia fo tomo sala. Voilà. Ntiangu me Mayulu ni kwe galangane mo, ni kwe galangane mo, mabansoni momo, kansi na tomo kwe dia. Kansi na tomo dia, en fait. Voilà. C'est ça. Ambo kuti tata, bisi Mpanzu. Bisi Mpanzu, Mpanzu ya Deka. Mpanzu ya Deka. Kansi na comprendre ko bo izolo taka Mpanzu ya Deka. C'est papa ni bobo, bo. Mbao Mpanzu ya Deka, le. Bu ideka, idekele. Mpanzu bu, voilà, bu yiyuma. Bu kasala ta, bu kadeka. Katuka wele 200 mètres. Mwangana wele, wele bwaka 200 mètres. Donc, bisi Mpanzu. C'est pas possible. Bisi Mpanzu, bu bisi baka, bisi bakidi. Ah, maman, ya. Donc, bo ni bisi Mpanzu. Ambo ka mbuta muntu, lendi tutela, ka nkia salu salaka, ka nkia mwatu salaka, ka bwe tumonene ga wuga, ka nkia salu, nkia tima kikuneti kwa. Mais, mu tomo tala ku lukolo, ti nalongoka ni salu tia ordinateur. Mais ni tio nalongoka, nayenda mu nsi za nzenza, Nayenda ku l'Afrique du Sud. Nayesa kuna 8 ans. Alu ncho kwandi longoka. Après, bobu nakala mu nsi mu ya Congo, mu nsi ya beto ya Congo. Ka bana dinga bisalu, bisalu mpe kani. Après nayimona ka nafuna kwa salu tia mebeni. Mpasi ngela ze bauki kwa. Donc, ntangu nabatika mu kwe longesa bala anglais. Après, bon, nta manisa ku anglais. Après, ndizi mona, anglais yi mpe ka sia vrai buzitu kwa, ka ita tomo vutu futa ko. Nayele ti mu baka mpe tima tiaka. Après, bon, bu bana mwa révélation kwa, mwa révélation kwa le, ndizi baka mwa idée nje se filmer marata, nje se filmer marata ma le Congo, le Congo ya nsoni. Donc, nje se filmer marata. Après kwa, mo tisalu mo kwa mpe, après Mampungu mpe wizi kungana ngolo, ni mona ya kwe dikiri kanda. Donc, salu ncho ni salaka, marata ma beto, ma ku l'Afrique, ni kwe sa en valeur. De manière que beto beni ba Africains, tafutu rana marata ma beto ngolo. Donc, salu ncho ni salaka. Et ça me permet mpe bubu ni kwe se bo mpe ni kanda mpe ni kwe dikiri au fur et à mesure. Salu titi, nabatika mu sala tio mu 2023. Mu 2023 nabatika. Ni ranje tuko sala mavula. Mavula, donc, muntu ta teka tupangu, mboni sa filmer, ntiri mu internet, mu baka client. Donc, ni rana tuko tia batikila. Après, ndizi baka mission ya recensement. Ya recensement, l'État kuntiri convoqué, nzele sala ku Tshindamba mu sa recensement ya population. Donc, mone sala ku Tshindamba, donc, mais axe yina sala, yo ya Ngama Nzambala, Misanvi, Lubewa na te ku Tiemo. Après, tukotele mena ku Tshindamba. Donc, après, mona kala ngela zo zina baka, je me suis dit, ah, ka zi ngela zimbaki, il faut nabâ na mwa souvenir. Donc, souvenir yina fallait nasumba ordinateur. Donc, nta sumba ordinateur, muntu mosi we ku Mputu ku mwanzi Masamba, zuku ape dia beto, wakunsa contacter, tele ti, aka Mayulu, nge salu ti salaka ro kwa ro mavula ro, kwe se kwa filmer tupangu. Tibele ke fallait wendi ku Madia, wasa filmer tupangu twa me kuna, wasa filmer domaine, kansi domaine kwa meni sumba. Après, mpe nzele ku Madia, ntiri mwa film ku Madia, ntisa filmer domaine. Après, bo nakala maintenant, bo nasa film yina mu YouTube ya Madia, Matumbo, Kinkala. La diaspora batambula film yina, bata ti, ah, kani, vraiment, c'est bon, tuvutulu mona marata meto. Après, mena yimona, ah, ka ti tima ti nta sala bantu batumolo tia zolo. Après, nasa décider na tatamana tio kwa. Donc, salu ni tio ni kwe sari nate bubu. Depuis 2021 nate bubu. Marata ni kwe se filmer ku le nord, ku la Likouala, nate ku le Pool momo, mansoni momo. Salu ni tio ni salaka mu vutu rana encore luve ku la diaspora na ngolo, mu vutu kala ku marata mau. De manière que développement ya vutu kala encore mu marata. Ambo nkia marata à peu près sidi filmer, tulendi zonzela, nkia marata? Ah, marata mamingi, hein? Parce que bobu nta batika d'abord, nabatika Kinkala, Matumbu, Madia, koko Manishi. Après, nzele ku Ouesso. Ouesso, ntiri filmer Ouesso. Ntiri filmer Pokola. Ntiri filmer mpe na Sembe. Taleno mu carte ya le Congo, ya mboli kwe mone kwa. Ku Ouesso bo nta kala, nzele ku Mindouli. Ku Mindouli ntiri filmer Mindouli, Kindamba Ngweri, na Ngama Nzambala. Ko mpe Manishi, mvutulu kala encore. Nzele ku Mutampa. Mutampa, Linzolo, kuna mpe nzele sa film. Mvutulu kala encore. Mvutulu kala ku Mindouli. Donc, mamwingi mbele vo. Mamwingi, donc marata mamingi vraiment. Ambo, bu kwe yende mo marata mo, bwe kisilaka financer? Bon, financement ya nsoni, c'est la diaspora. En tout cas, je profite même, en tout cas, bo batâka ti oh la diaspora, le Congo négligé basa yo, en tout cas, bungungu. La diaspora, en tout cas, le Congo nate bubu, vraiment, ils se battent vraiment. Donc, mais bon, nsaka ga bobo, par exemple, muntu we ku la diaspora. Tele ti Mayulu me rata tia me, par exemple, kuna ku Owando. Mais ni kuna natuka. Donc, tibele ke fallait wakala na rata, wavutu baka image. Donc, même ni yirika mwa budget, bu ni yirika budget, bu ni mutambikila. Après, ka kuntambikila ngela mu Western, par exemple, ça dépend. Mais ngela bu ni bwana zo, après nzele. Bu ni sa filmer, bu ni sa filmer, allez, ntiri compte rendu maintenant mu YouTube. Mais non, à part mpe filmage ya marata, mpe il y a aussi des travaux d'études, hein. Ou bwana, par exemple, muntu ta zolo sa, par exemple, entreprise ku Ouesso, ou bien ku Kinkala, mais wena nzika bana information za matieleka. Lwalendi tambika meno mayulu nzele nzele sa enquête. Nzele sa enquête. Et ni mu renier information zina, ça lui permet que zika sa implanter entreprise andi. Donc, salu tia me titi, vidéo zozo lumonaka mu internet, c'est la diaspora saka financer salu tia me. C'est la diaspora congolaise. Donc, en tout cas, matondo meno ma vraiment mingi mu confiance yi lukunganaka. Ok. D'accord. Nshaka tatu batikila. Ntia mu mo mansoni ma wamona, nshaka tata waya tabatikila. Kani tabatikila ku matumbu na madia. Bungu ti matumbu na madia ni baba zibula nzila ya nsoni. Ni baba zibula nzila. Tabatika ku bawu. Ok. Amo matumbu bana bakubwataka. Bon, matumbu, en tout cas, bo kuta mundele, le monde est petit. Donc, matumbu, en fait, bayaya bena ni rara Brazzaville. Batukwe zonza, hein, zonza, mwa visite, hein, c'est des doyens. Donc, bawu ku matumbu batuka. Mais kana bana idée zina ko mu kwenda ku matumbu, kana bana idée zina ko. Mais après, buna yibaka mission ya matumbu, tio mayulu faut wendi ku madia. Parce que c'était pas matumbu, d'abord madia. Faut wendi ku madia. Ah, bo ku madia me ka nzike ti kwa bako, nzila ka nzebi yayo. Fallait na tambila bayaya. Konda mambu, retele bakento. Donc, fallait na tambila yaya. Donc, mbote pe ntamurana, ya Bilo. Donc, nkumbu ya Aimé, hein? Ya Aimé. Kaka ya vraiment même, mission eko bakungeni faut ndendi ku madia, ka nzila ka nzebi yayo. Oh, petit. Madia, oh. Ame madia nzila wo kwa matumbu kwa bo tupasula kwa tuturi madia. Ah! Ni bobo ye, ni bobo. Ah, kani yaya, kani kwena meka ka kwa, twendi ensemble. Donc, hôtel pe ka wena samu ko. Ka wena samu ko. Ka petit vraiment mayulu même kwenda. Ah, il faut ça yirika samu wa kanda. Parce que 3 jours ni kwe sa kuna. Donc, bala baka badia ko. Eh oui. Eh oui. Wa. Donc, na bonga mwa ngela le pa ngeni ku yaya, le yaya shi sisa ku tiziku. Apa twele. Twele Kinkala. Kinkala ntela. Aka tuturi ku Kinkala pe na baka mwa image. Bakiri image. Après, wa mu kwenda ku matumbu faut mu moto. Ah, mu moto, tukotele mu moto pale, ni filmer nta kwese. Tushi yoka, yoka ma, yoka ma, après tukotele matumbu. Matumbu pe nje bwana pe bayaya babingi wana. Aka bayaya ni bo wani babika, faut ba pe na basa filmer. Tshili filmer matumbu. Otuta manso mbazi tio mu Paris fallait tabaka train mu kwenda ku madia. Donc bobo tuta yoka mu kwenda ku la gare, train yele ke déjà. Ya tuta mona bo ita kwenda. Ya! Ni bo tuka sa. Yaya tele tala, petit. Buna encore junior, ka nzike ti ba mayulu ko. Buna encore junior. Voilà. Tala, petit. Ah, affronter quoi tout ça, hein? Oh, mbo yina tia maka affrontement, petit, mu malu tukwendila mu rail. Ah? Ya, ya, ya. Donc, takatuka matumbu. Nate madia mu rail. Mu malu, hein. Taye tula madia, ba, on dirait 11 heures. 11 heures, tele zakala ngana, ngana nsamba, zakala nale. Tubatikiri mu sa film. Oh, nsayi yayingi vraiment. Nsayi yayingi vraiment. Donc, population, timani tina kwa birikela, ba sa filmer marata. Ba population bazonza, balombele mpe, bazonzele, bazonzele ale. Après, mu kala maintenant, fallait tabawasana mfumu rata. Ntete lwa Mata makundu, hein? Ntete lwa kala, mbola population kia nsamu ka lutela, kia nsamu kidi mwene na nsayi kwa waya mutakwe be. La population, bawu bayimona que c'est comme si mayaya matuka ku madia, bayenda ku Londe, Pointe-Noire, Brazzaville. Bawu biberi mona ti donc basa négliger rata. Donc, bo bata mona meno bo nta kwiza na caméra, ni ba reni opportunité bazonza ku bayaya, bamweni ti vraiment tubaki opportunité mu vutu zonza bayaya beto, bakala ku rata. Donc, bazonza, bazonza, basa exprimer doléances zawu. Après, beto, après, ta décider na mu kala ku matumbu. Mais mu malu kwa mpe. Mu malu kwa mpe. Mais cette fois-ci, ka ta kala mu rail ko, mais nzila ya ntoto ta bonga. Voilà, bu sa yoka quartier Manga, Manga, l'école, l'école, allez, twele. Ni rana meno ta ye bwa basala na mfumu rata. Na mfumu rata bungu ti projet ya bana ya nzila, bele yirika, donc mwa camion ya bwa mu benga. Après, ni mushidi pe filmer, shidi exposer pe problème zina za bawu. Après tukotele kweto matumbu. Donc c'est ça. En tout cas, ça me rappelle bu tayenda ku Masembo Lubaki, mu 94, voilà. Na bwana banzenza batuka ku Guadeloupe. Marie-France Masembo, Jocelyn Gabali, Bébé Ranspar, Moïse Benzo, Benjamin Moïse Benzo, ba baya. Na yalu yeto edi Mpene Malela. Na kividi tibulu mpe ntabaza. Après, takwe tula gana, ntangu ita keti kala, masini déraillement. Ku Mayombe déraillement. Donc, masini mata keti bonga mu 9 heures, mu kala ku Mavula, masini mu 17 heures mata tula. Or que ntangu yina, ntangu ya crise yedi, nwana kwa bakwe nwani ko tout le temps. Bi banwanina mpe ti lumbu ti, ka batutelele bio ko. Kansi banwanina. Beto tubanza ti, ba politiciens bu banwana, ngati la population kamona bumbote. Voilà. Ka tuzaba, na ke ka tuzaba. Ni zingula kwa bakwe zingula, ni zingula kwa bakwe, ti lumbu ti beto ntela. Be kansi bata se. C'est ça. Oh, bilan, bilan ita sidi, le bilan a glissé. Oh, le bilan ita nzambi. Aka bidon yi glissé. Donc, on ne comprend pas. Bon. Bon, una tia samu lumo waka, vraiment. Una tia samu lumo waka, vraiment. Nzela nge batikiri. Donc, i bau bata sa bo, ta so telama gana Masembo Lubaki mu malu. Yo ya mwatu, ya rail, après twele, tubongele nzila za nzenga, tuta kwenda, tuta kwenda, tukwe tula, kati dia Sangi, kati ko, kwe tula, ni nzo ya nene. E tibunda timosi tisakale gana, il devait avoir, ntabanza, 102, 110 ans. Hein? 15 ans. Donc, i gana bansidi ki ga saisi ya tala wa, ni mwini kata bonga. Yandi kaka kwa sidi ko, mbwa kwa basidi ko, ni mbwa yo sala ku nkele. C'est pas possible. Tuta kwenda, tuta kwe tula, mbongi yeri gana, na mwa tiya fieri na kaka, mpwina mamba yeri neto. Tuta tala bwebu, ntumbu we gana. Ta bonga ntumbu, ta bonga makopa meri gana, ta sa bwebu, nsamba, nsamba ibaukiri. Kabane nsamba gana, tuta mana ya kabana, ba Guadeloupe batele. Ah! Donc ici, c'est comme ça. Quand tu viens, tu trouves une maison, ce foyer-là, ce mbongi, comme vous l'appelez, il y a personne, mais vous vous servez. Akambe ni bo bataka ti beto ba. Mais c'est ça. C'est ça. C'est ça, vraiment. Ils étaient choqués, hein. Ils étaient choqués. Dit, oh, ku kati dia Sangi, c'était une grande maison. Mu brique cuite, nzo au moins cinq chambres zedi kuna, salon ya nene, tout ça. Bon, tusidi mana wuma gana, tunwini nsamba. Mbuka, o yandi mbuka kuzitula, mbuka mona ti bantu basidi nwa, nsayi mbo imbaka, ti ah, bantu bayokeleke, tala basidi nwa, c'est que i me una batondele. C'est tout. On ne va pas se voir. Tima tio mpe tianga sa vivre mu recensement. Mu recensement. Donc, bobo tuta batika mu sala déjà, ba chef du village, hein, babakiri nsangu ti bala bakwe yoke mu kulu bonge nkumbu mu recensement. Mais, makata magambe ko bo tuta tula, on n'a pas annoncé. Bu tutula kwa batele ti, ah, ni beno, beno be tuta kela. Sala beno ineni yau. Oh. Tike mo nsamba. Oh, tata mfumu ya sa vraiment, mbola nwa nsamba, tala continuer le sambula sa kweno continuer, mais c'est nwa nsamba. Donc, j'ai compris que c'est très, très symbolique chez nous, le vin de palme. C'est très, très symbolique. Très, très symbolique. Très symbolique. Bo banwaka nsamba yo mpe, basa bo mpe, bavutulu sika na ngoma zau, na mabambu mau, sita weti bambu edi edi. Melubikanga mushimba. Melubikanga mushimba. Melubikanga mushimba. Kongo e nsilulu e Kongo, Kongo e nsilulu e Kongo. Kongo e nsilulu e Kongo, Kongo e nsilulu e Kongo. Ah, kutubatela kuna pisa. Kongo era ntama chua ya Kongo, Kongo era ntama koko Kongo. Lumona ndi wonge, bana bandi, lumona ndi wonge, sambileno. Lumona ndi wonge, bana bandi, lumona ndi wonge, sambile. Lumona ndi wonge, bana bandi, lumona ndi wonge, lusambile. Eve ikondolo, tata mu masese ikweto me bunsana. Eve ikondolo, tata mu masese ikweto me bunsana. Eve ikondolo, tata mu masese ikweto me bunsana. Bon, te, ba Youlou, amo, nkunga wu nkia sentiment uta kugana? Nkunga wu, tata Massamba Ardos watanga wu. Mena biari na waika kwa ntete wa meno kwa ndo, ni losa kwa ni losa, ni kwa ni tanga. Amo, nkia mpeve bu waka nkunga wu, nkia mpeve bu monena? En fait, bo munu wa nkunga wuwu, ou bien peleko malaki minkunga mia faso bubu, en fait, conscientisation ibaka, rappel ibaka. De manière que mu vutu bambula beto bandombe ko kutatuka. Donc, interprétation ya lyrics c'est bubu, non, mais parole par parole kani. Tamana kwendila kuna tubebisi. Mais il faut analyser ça d'une manière spirituelle. Quand tu écoutes bobo tawa, il y a comme en toi une énergie qui te rappelle que n'oublie pas d'où tu viens. Peu importe ko kuta kwenda, kuzimbakana nandi ko kuwatuka. Bon, mais selon beno Youlou, hein, nkunga mi bo munu wa ga mio, esa. Ok. Amboka ma Youlou. Même si ka tusandi, oh, mot par mot. Ah. Bwe batele. Mpeve tala isidi buna mu masese, bala bakondolo mpeve, mu masese bakwe yadingidi, kia bu bata zolota. Ah! Ah, tata Masengo. Ah, ka. Ona ina longoka kwani, ah. Ame ka mbongi te, ka bobo. Yini mbongi. Ah, nge mpe ka, batala nzidi tia nge, ka tuta zaba ko, tala wakula, tala wandeke, kadi tata mo zaba ko. Ah, ndendi yula ngana mvula kwa zena ko. Oh, bo mvula sweka, bateko za sweka. Ka, aka mvula za mu lumputu ni tela zo, mu lumputu. Parce que mu lari ka ni zaba ko, mu lumputu ni tela zo. Ah. E tia ntete. Né le 11 octobre 1986, j'ai 38 ans. Ah, donc, mbuta Zolo ta ti mvula 36 zena ku. Ah, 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 ya. Merci vraiment. 38. D'abord, 30. Oui. 8. Ah, donc, 38 zena ku. Matondo. Na nana. Wazebi ti Yezu mvula 30 kwa kazo sukilaka. Ah ouais, c'est ça. C'est ça. Sankara mvula 36 kwa. Ah. Donc, Bantu mpe Bob Marley mpe ni bo kwa. Mu zolo ta ti zoni. Donc, ça veut dire, voilà. Donc, ça veut dire que beto génération ya beto yi tamana kipa kwa ti o non, mais Bob, mais bon, na tiri kwa jeune, mo na tiri kwa muntu wena na tokela ka buba ko. Ka buba ko. Donc, samu donc ni beto tufweni mia yirika bubu. Bandu yiyokele, kutu yala betila ka butamba kwiyo. Voilà. Alors, zonza kweto ta zonza mbuta muntu, avec un mec ya kati nani mpe, te wapi. Zonza kwe, donc, bakolo mpe ya nsayi ya soko, bakaba yenda na mio. Na kuba kwe yende zoni nsangu je kwe gani. Alors, donc, mbuta muntu, mfumu kata nsayi mpe ya mbaka. Yandi mpe watame yandi. Nani, tata Makundu? Kuma dia ko? Oh, surtout yandi nsayi ya tomo mubaka. Bongo ti yandi wata ti, maintenant, ga madia mbutuki. Madia ma ntomo. Nzele sala ku Mavula. Ka mvutulu kala mu kutuma kwa gata. Donc, bio bia biansoni bia la profession, la fonction, kansi bio nsi bia bika kwa, ka mu bituma kwa gata. Ka beno lwayenda, lwe ko Mputu koko beno bansoni vraiment. Ti bita manga vraiment bo lwe koko, c'est-à-dire que lwatambika mwa aide. De manière que tavutu nakisa madia. Ah, aka bo kata bo mpe, bisi Mputu mpe bazonza, ba Congolais be ku Mputu ya bazonza. Bazonza. Bata ti mayulu. Hein? Bata ti mayulu. Ngele za zingi zingi zitutambika wo zi badia kwa bawu. Non, non, mais c'est beau, hein. J'aime ce que, ça dit que relation yi entre beto ta sala na bo bayenda ku la diaspora, en tout cas, ya ntomo zolo. Parce que muntu na muntu na raison andi. Bata ti ngele za zingi tutambika wo, ka tumonaka eto tima ko. Donc, beto tufatigiri mpe. Bu bote bwingi, wo sa kwandi décider mu kala ku madia, kamana sa baka mwa 10 francs, ti yirika samu andi keri. Wo tafuti yirika mbongo tatambika, asiki mpia. Donc, Ka nsamu aku mpe, mina mia babeni. Alors, nini ta kutuyula ebu ebu? Ta kutuyula ebu, ti kayula ko, mais yaya dimosi diena eto wawuka, journaliste ya sport ya nene yena. Nkumbu andi Joseph Gabio. Tao Tao. Joseph Gabio. Tao Tao. La légende. Joseph Gabio. Yandi ni yandi mwatu timvuka tina yandi bana ba Madia. Donc, Madia konda mambu ni mo kavulu zonzelaka. Et beto, nous sommes très intéressés, mbo tuzaba ka bwe tuzonzela na yandi, ngatu lwavukana mpe na nge, mu kumbisa Madia, mana Madia konda mambu, beto ba Madia, voilà, tuli kwenda gana, tuli kwenda ga Madia. Sungula tala ti masini ni ga wo mafwididi, uketi kela kata kela, masini makaka makwiza, mwini ubakidi, bu lukoka bu mamba, mu Madia, bu lukwe bobo, na dia. Oh, c'est beau. C'est pas possible. Tata Masengo, tata Masengo, samu tuta zimbakana rara. Sa tabaka kwa mambu na bisi Madia. Samu tuzimbakane rara. Bisi Madia bawu nti, ka lutaka kanti Madia. Faut l'attaquer, ne la haute madia. Ah, ils sont jaloux, hein. Ils sont jaloux. Donc, c'est la haute madia. La haute. La haute madia. Donc, la haute madia, bau, mpasi, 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 beto, nzenza zi tubwana ga bilumbu bikwiza, mbo tutumisa bantu ba la haute madia, nga tutadieno malaki ma Kongo kintwadi, na bantu ba la haute madia. Bo batu la haute madia. Ite banza mbo tudinga mu sa, comment on appelle ça? Exposition photo za la haute madia. Oui. Ouais. Ba tata Pierre Matshingu. Parce que même mausolée ya tata Matshingu pe, j'étais là, hein. Nzo yi kasa tunga o. Ya pe na sa filmer. Oh non, non, non. En tout cas, c'est monumental. C'est impressionnant et c'est vraiment monumental. Nzo bobo te tala, tu as l'impression que mazono kwa batungiri. Je me suis dit, ata tata Makulu nzo ya faso bo, nzo zango mu nkesi bele kwe za tungiri ou bien nti. Il dit, oh non, mais Youlou. Ah bah, oh, c'était des grands patrons, un grand menuisier, donc, babo beri sa bobo bu katunga nzo mu tomisa rata. Donc, compétition ziri bana wurana. Donc, tata Matshingu bu katunga bubu, kuna pe tungiri ale, ni rata ziri kwe, c'est ça. Ah. Alors, j'ai aussi lendi tuzonzela, est-ce que bantu be kuzonzela mwatu, comment on appelle ça, ta Matshingu, anchi kasa yandi? Ta Matshingu, c'était un entrepreneur. Donc, menuiserie ya Bananji. Menuiserie ya Bananji, bantu babingi kirisaka engagé. Et babingi pe kashiri formé. Donc, par rapport na bebe anti bigirisa ku rata, après ba imurana pe, je crois, wayi ba chef de village, hein? Wayi ba, on dirait chef de village. Donc, c'était un entrepreneur, ni ba berisa diriger rata. Donc, ni ba pe beri songisa nzila quoi, kubala quoi. Non, mais sala ta zéro sala ti c'est bubu et bubu et bubu. On dirait que camion pe za Bananji pe za rata. Donc, en tout cas, c'était une personne emblématique de la place de Madia, vraiment. Alors, donc, woni ga Madia. Oui, oui. Kupokola. Maintenant, tamana zonzila Pokola, faut tabatika ku Ouesso. Parce que Ouesso, c'est le chef. Bubana Kinkala, hein? Voilà. Donc, ko Lasonga. Kuna ku Lasonga, nti ta kunata kuna ku Lasonga, c'est parce que beto ku Lasonga, ba Congolais, cacao ya vrai ya yingi tukunaka. O tata Lasonga, mwa partie ya la Cuvette na la Likouala. Cacao ya vrai ya yingi tukunaka. Aka cacao yina bobo tumana ya kuna, ba Camerounais, ba Maliens, bizi ya sumba kwa wale bele na yo. Mu prix ya yibi, hein. Donc, beto beni ba Congolais tukuna cacao yina, en fait, on ne se retrouve pas. Donc, be bubwanaka entreprise ye kwe ya ba Congolais ye ku Mputu, bata zolo sa créer entreprise ya cacao ku le Congo. Donc, ni bakuntambika ndiena sa mener enquête yina na zaba bo bufwandakana ye tout ça, tout, tout. Donc, ntangu na sa mener enquête yina, mais le département m'avait remercié. Le préfet, c'est bon, merci. Le préfet, le maire, en tout cas, vraiment, nzila ya batoma kungana vraiment, ça m'a permis de travailler dans tout le département vraiment. Et enquête yina nate bubu mu YouTube, bantu ya batalaka, ba Congolais ya batalaka, et ça motive actuellement ba Congolais, bakota vraiment mu business yina ya cacao. Donc, ni tio tia kunata kuna, ku Lasonga, Pokola, Ouesso nate Kossembe koko. Donc, t'as été bien reçu, batomene kubwana kwe bamfumu za l'administration. Oh, en tout cas, sans problème. Sans problème. Bobo nta kula, nzele ku la mairie, ku la préfecture, hein. Le SG m'a reçu. Ngeni bala ba conseil, hein, bo lendi samu kwe sari, tout ça, tout, tout, tout. Après, j'ai signé pe ordre de mission. SG nani? Ta nkumbu zau ngati bawu mpe nsayi ya mabaka. Ah, tata Masengo, ah, nkumbu. D'accord. Nkumbu, ah. Bu tutala mu vidéo, bu tuza se rattraper. Y a pas de problème. Donc, nate ko Pokola koko. Pokola aussi, la mairie m'avait bien reçu. M'avait bien reçu. Pour la population. Non, c'est bon. C'est là où j'ai découvert une chose. Mais, ah, kame ko musamu comprendre faut ezebe. En tout cas, beto la population congolaise, bo nta bonga population. Ka nta zonzila bamfumu ko, population. Ka twena na titantu. Ka twena na titantu. Surtout bamana wa tio ye aza Mukongo awuti. Ah! Donc, bobo luta zonza vraiment, il y a pas de barrière. Et surtout ku ba jeunes, bobo lwero beno na beno ba jeunes, ka lukipasana ko tio un tel, bo ke Mulari, bo ke Mubembe, bo ke Mbochi, kani. Bobo tuzakala beto na beto ba jeunes, les débats qu'on fait, c'est sur les opportunités, mu ke dikiri makanda meto. Ah, mon frère na nga, omoni kuna coop moko eza kuna, soki tokoti coop wana, vraiment ekofuta biso. Ah, coop mosusu ekoko, tout ça, tout, tout. Donc, on ne parle que des opportunités. Mais mio mia politique, oh, vraiment, ça, vraiment, c'est pas vraiment. C'est là où j'avais compris que vraiment, si on prend l'aspect politique, oui, on peut parler peut-être de séparation et autres, mais en tant que peuple et bubu citoyen, non, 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 on est unis. Oh. Bon, Mayulu, me nzololo na zaba, kuna Pokola kuna, la population, tala kani l'administration, nkia nsamu baku, nkia nsatu zena wo, nkia mabanza, nkia nsatu zena wo, nkia mabanza mena wo. Bon, kuna Pokola kuna mabanza mamingi mena wo bubu. Mabanza mamingi vula vula mu axe ya agriculture. Agriculture. Priorité. Bubu na tuka ntama batutela ti agriculture, priorité des priorités. Ka, ko kwa ya tshidi, nsafu. Ko kwa ya tshidi priorité. Ambe nsafu batutela. D'ailleurs, beto. Ah, les safu, les safu tudia. Ka lukunini, ka lukunini zo ku tinkala nsafu. Beto mpe population mpe ka tubika ko, bungu ti tungula kwa tukwe batunguri. Ka tubika ko mpe. Alors, priorité yina i ba kutuka ko kwa beto. Nkia mabanza mena nawu kuna la population, nkia luzololo ti beri dinga? Ni wo ntata. Vuna ntoka kani soba wo. Ka bo ti wa matieleka we. Ka ba kwendila ke bubu. Population ya ku Pokola ti bata dinga bawu ni agriculture. Baba na machine. Baba na engrais. Bio biabiansoni bifwanakane. Tala cacao bakuna kuna, bakuna cacao awu. Tala nsafu, bakunini nsafu. Deuxièmement, ti bata dinga kuna. Bobo bata kuna cacao, ka tia bandi ti Cameroun bakatuka kuna ke wizi sumba cacao mu prix ya yibi. Wena wuta vutu kasa OCI, Office Congolais du Commerce. Beno lendi ya zaba. OCC. Na funa kome yiri ya kuna. Voilà. Donc, Congolais bobo kata kuna cacao wandi na nsafu. Ole ba Camerounais bizi batuwunaka, l'État wizi sumba kwandi. L'État sumbiri, après l'État tala transformer, ka sasiri transformer. Tala mu nsi za nzenza ka kwe teka mpe wele teka kwandi. Bon, bawu ni bio bata dinga kuna na nzila. Nzila zazi bi, vraiment, nzila zazi bi, babayirikila nzila. Donc, c'est le même souci, mamansoni, ya mu nta kwe yende souci ni zo kwa, bote mo tala. Ambo gana, ga Sembe mpe wola tula, ga Sembe. A Sembe, ah, kuna tatula, Sembe. Ambo mbuta zolo, ah, Sembe, ah, ambo mbuta zolo. Non, tatula ku Sembe. Sembe, yina nsi ya ba, bo bataka, Bakwere. Bakwere. Ah, Bakwere. Donc, bo batala nsi na ba Camerounais, nsi na ba Congolais, mais c'est des Congolais. C'est des Congolais. Bongo tina samu eko ni tomo taka. Mundele wa tomo tuwuna. Ba colons ba tomo tuwuna. Bongo ti limite zo zi basa. Ka nzebi ko mana tia mabanza meri nawu, tia calcul beri wese. En tout cas, yirika buna. Parce que ro bata zengela limite, le muna kata zéro. Ba beni ni sisa limite ni. Ba tiaka yele ku, tiaka yele kuneke. Donc, bo tula ku Sembe, Congolais bo tela. Bo mona nsi na Camerounais. Bo kwenda ku Cameroun, Camerounais bo tela yo moni nsi na Congolais. Donc, on a eu à faire des limites vraiment qui ont divisé les peuples, vraiment. Mais sembe rata dia toma. Rata dia toma, kizunu, kuna bawu, c'est le cacao. Cacao, cacao kwa bakuna kuna. Donc, c'est le même souci, en fait. Bon, ambuka, ame mbuka mosi ye bu tatala ye nsi eti Cameroun, kuneke nsi eti mwatu, kuneke nsi eti Kasanga ka. Ah, bien, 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 terrible, bien. Merci vraiment. C'est que tu as bien regardé. Matondo mamingi, papa. Terrible. Bon, mbuka zango zole zi. Bobo ta ba ku Ouesso. Ku Ouesso. Ku Maboko ta kwenda. Donc, rata dia, rata dia. Mais bu yeka ntia na mwa arrondissement. Ku Maboko. Limite ya ntete ya ba port entre beto na Cameroun ni kuna ya ba. Donc, bobo ta bara na mwa ntofira, na ntofira yango nkumbu Ngolo. Ngolo. Lweke lulu Congo Brazzaville. Lweke luneke Cameroun. Mais bobo ta telama ku Congo ya beto. Lendi ta mpona ku même mbila. Lendi mu kwa ya mbila, mais mboka wa. Ouais. C'est bien. Donc, makanda pa me kuna pe ni bobo kwa. Bo mona muntu ekuku mukento kuna ubela. Wewe kuna mukento eku. C'est comme ça. Deuxièmement, na tula place mosi ya ntsisi vraiment, aïe. Je souhaite que même bala ba nta buta bubu qui vivent la même chose que moi. Ah bon? Bobo ta tala carte ya le Congo. Rumare nandi mwa bulu, koko edidi ko. Mwa bulu dibaka era. Bulu dio era na tulu. Donc, bulu diango ekuku Cameroun. Ekuku na Songa. Donc, ni mama mata yoka, non, c'est beau, c'est beau. C'est beau. E bo tuta tula, beto ba Brazzavillois, hein. Tule bwana mwa rata ba pêcheurs, mbuta za bantu, hein. Ba bata yirika filet zau. Ah, mbote na bino, ah, bino bowuti Brazzaville, ah. Sikoyo bolingi tosala bino nini? Ah, biso tolingi tomona. Boya, bana, boya, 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 boya. Bato nde chale. Bele tusongisa. Bozwa, bo filmer, bo filmer. Non, c'est beau. Ambo ba Mbenga, bana mona mpe, ba Mbenga. Oui. Pourquoi ba chéri? Pourquoi mula songa mobe? Botala mpe film yoyo parce que mwa rata diko ta yenda, rata diko nkumbu Djambala. Djambala. Dina rata, en fait, dia ba autochtone. Ah. Dia ba autochtone. Djambala. Maintenant, bo kwenda mpe mula Likouala. Kula Likouala mpe surtout ni kuna bafulukiri ya babingi, hein? Kula Likouala. Babingi. Babingi. Donc, koko ba chéri, les populations autochtones. Ah, basidi filmer mpe les autochtones. Oui. Ba Mbenga. Oui, je crois que mu film yo ya cacao, bana sa filmer, on dirait, pendant 20 minutes, hein. Ah. 20 minutes, parce que ba cacao bakunaka. Tia mabanza mena. Cacao mpe bakuna? Oui, oui. Bu sa bango bakotele. Bakotele, bu sa bango bakotele. D'accord. Ba batele ti beto kuna cacao. Ok. Ambo ntia besoin zena wo bawu? Oh, c'est les mêmes besoins, hein. Besoins za reconnaissance. Tia ntete que ba sa reconnaître. Parce que bo tomo tala même nkumbu ya pygmée ya bakatulaka ya sala ko. Les non autochtones, les peuples autochtones. Ok. Ah. Donc, besoin de reconnaissance, ba sa reconnaître en tant qu'un peuple avec une civilisation, une culture. Et derrière tout cela aussi, mpe, bobo fwanakana, hein, bala ba instruments, bala ba aide, l'État mpe kabakana aide de manière que ba bakota mpe mu développement ya agriculture. Donc, c'est ça. C'est bien. Lwasidi musique mpe lo mia ngoma mpe za biembokele kuna. Oh, vrai. Mais quand même, ça filmé comme caméra, il va décharger. Ah, ça m'a regretté, quoi, ça. Ah, mais tu nous, ngoma ya ba tumuluza. Ah, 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 ah. Maintenant, surtout, hein, en matière ya la santé. Ya la santé, mpe ngolo ve. Ngolo ve. Donc, bo ta ti, non, mais nitu mwa tikoni. Ah, oh, ozomona nini? Nga kakota kwaku matiti koko, kata titi kako bonga ko kwali, bu kabirisa kwali, bu nwali nitu yeka. Ah, kaba bantu vraiment. Donc, bobu, ni bobu. Bonso lonso dia kuna bibote bia bilomona bia. Bon, j'ai une anecdote, anecdote na yina savi. Donc, ku hôtel twe, bon, nsatu ikumbaki, faut ni na dia. Donc, nzele kota mu mwa restaurant bubu ale. Ni mivumba. Aka poso ku mavula katuvula ya dia ko, ni makwala kwa museka. Bawu kula zazingi, eh? Oyo nzombo, oyo boye, oyo, ah! Beni mutela ti kungana muvumba wa 500. Me ntele kansi ngana kwa 1000 francs. Ah, papa, okoka ngo? Ah, gana, gana. Me na idée ya Brazzaville. Tala, tata Masengo, muvumba ti batula mu sachet, na yaka. Bwe nta tula ku hôtel, mbongele ndonga. Muna zibula muvumba nkawu. Ah! Mosi mbizi zazingi zingi. Zazingi. Mosi ti, kango. Tima, tima, ta pe na bwana mula Likwala, kula Likwala. Na yi tula ro nsatu. Aka ba petit vraiment, wena ni na dia vraiment. Ah, vieux, donc, sumba ka mbisi, tosela yo mbisi. Ah, me ndukisi 1000 francs. Batele tia kani. Gana kwa 500. Le reste, beto beni bo tuzaba ka bo tusa. Ah, me ntele ka 500 ya fioti, mbo 500 ti lusirila yo. Nge gana kwa 500. Basa ya bonga, ka bazingila kwa. Ya sa nzele kwa 20 minutes. Bakala. So ya fuluka. Oh. Me ntele bo. Oh non, tosombeli yo mbisi ya 300. 200 wana tosombi ba oignon, tout ça. Donc, juste muza 300. Ntele, oh. Waka wa bawu ye tu yuri. Ye aza Mukongo awuti Brazzaville. Eh, aza Mukongo awuti Brazzaville. Eh, bango bayebi mbisi te. C'est bien ça. Alors, non, c'est beau. Oui, c'est beau. Nsi biakaka, me bima biabingi, tala ti makata meto ma bavukisa, tala ma bavulu sobasana ke mu nga bima biabingi. Biabingi. Alors, beto, mabanza meneto. Mabanza meneto, mabanza mo, bungu bata kwe beto ti wadia fwa yika dio. Bambuta za bantu batusisidi fwa. Fwa dia tusisila mbuta za bantu, i dia widi. Yawudi, c'est la partie nord du royaume Kongo, la province de Nsundi. Province de Nsundi yo beto tuzololo ta kutika yo, ta delakasa yo, ngati ya ba royaume de Nsundi. Ka bwe tudelakasala yo? Bu tuta wa ya mu delakasa yo, ka kubwani tolo. Ka nta bwa tolo ko. A nge nta wa. Ok. Bu tuta wa ya mu delakasala yo province yo. Muna muntu muntu na gata diandi. Muna muntu muntu katomesa gata diandi. E gata dio di bana beto, mbo kabonga na agriculture, na l'élevage, na pisciculture. Mbo kavutu kwe yike bia. Très bien. Après, mbo Très bien. tusimbasana, tuvukasana, magata mo il faut masalasanaka, me salasane bawu na bawu, e ti sita manga, e ti sita kondo, e ti, ainsi de suite. Voilà, ba programme ni yo tuta wa ya mu yidika. Nge zebi magata mo tala ti lendi bana beto mu kwe tukwezeke, mu kwe tudelakase, mu kwe tusungike, nga bubote bungu magata mo nzeti na Haute Madia, na mo makaka ka mapokola mo mamweni. C'est vraiment des bonnes choses. Vraiment des bonnes Oh, mais Kume, en fait, salu tia faso bobo, Kume, c'est une fierté, hein. C'est une fierté. Bungu ti, mio mia sa sisa bambuta, beto tusiri tala tulendi vutu mia sa continuer, en tout cas, nsayi ya yingi. Nsayi ya vrai ya yingi. Donc, d'office déjà, en tout cas, Vision ya ibote. Vision ya ibote vraiment. Matondo mamingi. Ka nge kinta batterie nta iwidi. Comme courant ya ikiri kwa kambo. Kani, kata basi. Ah, le Congo, ah, le Congo, mpasi, nzayi mpe ni wo kwa yi. Ah, tcha. Mina kutandi, mina kubika mio kwa. Yo bika mio kwa. Kuzonzela ni nza ya Kongo. Courant ya ita dikita, courant ya ita dikita. Bon, tata. Mais bon, nzakale rara, tala samu ko ni kekulu, ka courant ko. Peut-être forfait, hein? Puisque mu forfait nta sarila, ya internet. Mais courant ko kwa yi. Ndeka vo, en tout cas, beto tutomono yangalala mu mio mi tuwidi, ngo tuvutu bonga salu kiaku kiakaka tukwe kia delakase muko, tudiatisa kio buna bufwanakane ngatu bantu bo baye sangamana ku magata mau ma twena, bavutu bambukila magata mau, bavutu kala muna magata mau. Voilà, c'est ça. C'est surtout ça. Donc, tata Yulu, ma Yulu, tala ti mabanza ma nsukina mabele naku, ngaka mpe bubote watutela. Bon, mabanza ma nsukina mena ni samu mingi. Samu mingi. Bungu ti beto twasala kuku le Congo, ya mingi tukwe mona. Ya mingi tukwe mona. Mais toujours, hein, il faut toujours twavanaka image ya bien, ya ibote, de manière que beno lwe koko, beno lwe koko kalubandi déçu. Voilà. Mais mabanza mena ni, c'est que vula vula le Pool. Le Pool, bungu ti le Congo quand même yenda, mwa nta kwe yenda, le Congo yenda kwe mona mamansoni. Tuka la Likouala, la Sangha, mwa mamansoni quand même, hein, bungu tulendo grâce kata kwe se, mwa nta kwe yenda. Mais souci ya me, surtout le Pool. Pourquoi le Pool? Tamana zonzila nsatu. Tamana zonzila nsatu. Beto bansoni ba Congolais, presque nsatu ya kwa tukwe fu. Mais mo mwaka au moins kidzunu kiena wo. Kidzunu kiele bena wo, hein? Mwana wele ku l'école, keri. Wewe na nsatu activité, siri yo sans problème. Donc, ka bena na kana souci ko ya insécurité. Mais bobo ta kwiza ku le Pool, vula vula Tshindambe, hein? Mpangala ya nsoni, Mindouli, mo mansoni, bo ta kwiza ku le Pool. En tout cas, population ka bena na sécurité ko. Donc, samu ma nsukina ni wowo, en tout cas, magata meto mavutu kala. Wowo neti ti wo vwanzi, wo butunta ka katuka kwandi. Mais mbongi zavutu kala, de manière que mpangi za beto bavutu ke baki sagesse yo ifwanakane, de manière que le Congo yavutu. Parce que un Pool affaibli est un Congo qui n'est pas puissant. Lorsque le Pool est fort, c'est le Congo aussi qui est puissant. Donc, c'est ce que je voulais dire vraiment. Donc, c'est mon dernier message. Alors, beto ni tonda kwa tufweti tonda. Beto ni tonda kwa tufweti tonda, tata Yulu, bu si tugana nsangu zo. Un Pool affaibli, c'est le Congo qui est affaibli. Un Pool fort, c'est le Congo qui est fort. Bungu bakaka bata ti, mfumu zakaka zibele ko zata ti, le Pool, c'est la locomotive du pays. Mu ka locomotive tala ntu fwidi kuna kwa sini bo masin. Je pense que c'est ça. Bamfumu ndolokolo diau, batubika, tasala, tadia, bala beneto, batekolo beneto, bankaka beneto, kani bigisi bina takundika, tazika, mio miamiansoni tuta waya, mu kwe delakase. I ka bo, matondo mamingi, tata Yulu. Yayi ni ya ntete, ni ya ntete, vukananu na ngeye ni ya ntete, ka mbo tuta miamingi ntangu zikwiza. Matondo mamingi, matondo mamingi, tata Yulu, ye ka bo, kiayenda kwaku bubote. Matondo. Luzolo. Meno mikuzololo. Kwa nani toko be kweto? Ntangu bu imwana, mbo tagana tima kwa leta. Oui, moi je disais, on se retrouve ici par rapport à la banque éthique du Congo, qui est en fait un maillon de la chaîne que nous voulons développer, la banque éthique africaine. Donc c'est un petit peu comme en informatique, je me répète, on fait des sous-programmes pour un grand programme. Donc c'est un bébé qui est porté par Tamasengo qui est là avec nous. Mbuta porte le projet depuis 17 ans déjà. Et il est temps que nous fassions naître ce bébé ensemble, la banque éthique. Quel bonheur que l'on peut avoir que de savoir aujourd'hui, je me bats pour mon devenir, pour mon futur, pour le futur de mes enfants. La banque éthique n'a rien à voir avec la microfinance classique. Celle-ci s'inspire en fait de ce qu'on appelait la banque des pauvres du docteur Mohamed, qui a créé la Raisin Bank à l'époque, Mohamed Yunus, qui lui avait mis l'homme au centre de tout. Mais la microfinance d'aujourd'hui, c'est plutôt le capital, l'intérêt, donc l'asservissement de l'homme par rapport à la finance. Et avec la banque éthique, on revient à la source première. Donc, la banque dite des pauvres du professeur Yunus, c'est en fait la matrice même de la banque éthique. Et je pense qu'il n'y a pas plus beau que ça. Et bon, moi, je vous remercie pour la confiance que vous me portez. Et j'espère mener à bien avec vous ce projet-là, parce que comme j'emprunte les mots que j'emprunte à Mbuta Masengo, qui les a empruntés à notre très cher Sonny Laboutansi, que souvent en Afrique, un projet naît projet, grandit projet et meurt projet. Alors nous devons cesser ça parce que c'est devenu comme un leitmotiv pour les Africains. Fatalistes, on attend que tout tombe du ciel, mais le bon Dieu a dit que tout le ciel t'aidera. Alors nous allons nous aider. Ce que nous faisons aujourd'hui, c'est pour l'avenir et c'est pour un jour dire, quand je suis en Afrique, je suis chez moi. Donc, merci encore. Sans vous, sans nous et sans ceux qui viendront, qui ne sont pas là aujourd'hui, la banque éthique n'existera pas. Donc, il faut la porter en nous. Mbuta Masengo l'a porté de 17 ans. Aujourd'hui, il dit, ah, quand je vais donner naissance à ce bébé-là. Mais nous, nous accueillons le bébé. Voilà. Donc, mon équipe et moi-même, nous sommes heureux. Et nous pensons que nous serons à la hauteur de la confiance que vous, ici présents, nous portez, et que cette confiance sera portée aussi par tous ceux qui vont venir, qui vont adhérer. Voilà. Recommence. Recommence. Même si tu sens la fatigue. Même si une erreur te fait mal. Même si une trahison te blesse. Même si une illusion s'éteint. Recommence. Recommence. Même si la douleur te brûle les yeux. Même si on ignore tes efforts. Même si les larmes de l'échec coulent dans tes yeux. Même si tu te sens incompris. Recommence. Recommence. Même si l'injustice semble toujours avoir le dessus. Même si tu sens la peur au plus profond de toi. Même si les autres abandonnent. Même s'il faut en payer le prix. Recommence. Recommence chaque jour avec patience et amour. Recommence aux jours de soleil comme aux jours de tempête. Recommence avec amour et sans jamais te décourager. Recommence pour Dieu, avec Dieu, comme Dieu. Recommence. Bon, maman, ça qui connaît du temps, peut-être qu'elle vient expliquer. Bon, je suis avec ma maman. Je suis avec ma maman. Donc, je suis arrivé à peine là. Avec mon frère Paddy, nous sommes arrivés pour un travail, mais on va profiter aussi de prendre des images de Mutampa et essayer un peu de questionner les gens. Bon, ma maman, je vais pas trop parler. La première fois que j'étais ici à Mutampa, c'est en 98, pendant qu'on fuyait la guerre. J'avais 12